Number 1 mang natraga tungi athifamdagi karigumba potlam ama thokiba kudam oina pakhana peshab nungsit mani mazi asina chingba. Number 2 mang natraga tungi athifamdagi mahosagi nattaba karigumba pot ama thokiba kudam oina istihazagi i tin nung asina chingba. Number 3 haksangi karigumba saruk amadagi sengdaba pot ama thokiba kudam oina i nai natragana anaba maramdagi sengdaba ising thoklakpa. Number 4 chinthanna oba. Number 5 tumluba. Number 6 gyan mangluba ngauba natragana nisha kaba. Number 7 ruku amandi sajda yauba namazda kanna nokluba. wuzuda injection kappa karigumba wuzugi halatta hakchangda injection kafallaba amasung madudagi yetum adugi manungda i tholaktrabadi maduna wuzu kahande aduga karigumba injection kappa matamda yetum adugi manungda chen thafa yabagi changda i laklabadi madudagi wuzu kairagani. wuzu की हालत ग्लूकोज की बोतल कापा ग्लूकोज की बोतल काप मतमदा करीगुंबा मधु की पाइप दा नत्रगना येतुम अदुदा ई लाक्लबदी मधुना wuzu कायरगनी अदुगा करीगुंबा सिंगीदगी ई लाक्ट्रबा अमसुंग बोतल अदुदगी सुन्नखकी ग्लूकोज की मही अदुखक्ता मनुंगदा चंगदुना लैरबदी मधुदगी wuzu कायदे. tinda i yauba karigumba ya natragana chindagi i tholaklaba amasung i gi machu aduna tin adudagi hena yamlaba haibadi tin adu angangba machu ngakta oirabadi maduna wuzu kairagani amasung karigumba tin adu supnagi napu machu khak oiraba haibadi i aduni yamba oidraba adu oirabadi maduna wuzu kaide. lok toba amasung mitnaba matamda thoklakpa isinggi hukum lok kanna toba matamda natondagi thoklakpa ising amasung mitnaba matamda thoklakpa asingba ising aduna wuzu kaihande tawbatabu karigumba hairiba ising adu manungda asokpa mafam amadagi tholakpa oirabadi wuzu kairagani. lokta afamba e yaurakpa karigumba lok natragana natondagi tholakpa natta afamba e yauklabadi maduna wuzu kaihande tawbatabu karigumba hairiba aduda achenba e tholaklaba natragana afamba e adu chinthanna thoklaklabadi maduna wuzu kairagani. angangbu khom inbada wuzu kaide karigumba nupi amana wuzu tawraba matungda mahaki macha adubu khom inbiba matamda maduna wuzu kaihande maramdi madudagi karigumba fattaba pot amata thokte. athifamdagi tin natragana nung thoklakpa karigumba mang natragana tungi lambidagi tin natragana nungna chingba thoklaklabadi madudagi wuzu kairagani hairiba potlam aduda fattaba pot paklabasu natragana paktrabasu mazi amasung wadi thoklakpagi hukum. mazi haibadi pukningi apama matamda mangi peshabki lambidagi thoklakpa ising amadi wadi haibadi peshab tawraba matungda thoklakpa anguba ising adu thoklakpa tarabadi madudagi wuzu kairagani tawbatabu ghusl wajib oide. isagi hakchang fi thongdana yengbada wuzu kaide hakchanggi khumliba mafamsing hangdokhiba natragana
ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯐꯤ ꯊꯣꯡꯗꯕ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤ ꯋꯖꯨ ꯀꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯐꯤ ꯊꯣꯡꯗꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯖꯨ ꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯟ ꯊꯟꯅ ꯑꯣꯕ: ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯈꯛꯇꯗ ꯆꯥꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯏꯅꯆꯤꯡꯕ ꯆꯤꯟ ꯊꯟꯅ ꯑꯣꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯔ ꯑꯣꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯟ ꯊꯟꯅ ꯑꯣꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯋꯖꯨ ꯀꯥꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯂꯣꯛ ꯑꯣꯕ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤ ꯋꯖꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ, ꯂꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ꯫ ꯁꯖꯗꯥꯒꯤ ꯍꯥꯂꯠꯇ ꯇꯨꯝꯕ: ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯁꯨꯟꯅꯠꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯖꯗꯥ ꯇꯧꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯏꯒꯟꯗꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯊꯝꯂꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯖꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯃꯥꯖꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯐꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤ ꯋꯖꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯥꯏꯒꯟꯕꯨ ꯄꯨꯛꯀ ꯄꯛꯁꯤꯟꯅꯍꯜꯂꯒ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯅꯤꯡꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯉꯥꯔꯒ ꯁꯖꯗꯥ ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯖꯨ ꯀꯥꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯃꯥꯖꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯨꯕ: ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅ ꯔꯨꯀꯨ ꯁꯖꯗꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯃꯥꯖꯗ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯨꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯖꯨ ꯀꯥꯏꯔꯒꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯃꯥꯖꯁꯨ ꯀꯥꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯞꯅꯈꯛꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥ ꯈꯛꯇꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯋꯖꯨ ꯀꯥꯏꯔꯣꯏ, ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯅꯃꯥꯖꯇꯤ ꯀꯥꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯨꯞꯅꯈꯛꯀꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯂꯨꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯋꯖꯨꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯃꯥꯖꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯋꯖꯨ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯁꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤ ꯋꯖꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅ ꯋꯖꯨ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯈꯨꯠꯅ ꯁꯣꯛꯂꯨꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯁꯣꯛꯂꯨꯔꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯖꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯋꯖꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯋꯖꯨ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯊꯤꯐꯝꯗ ꯈꯨꯠꯅ ꯁꯣꯛꯂꯨꯕ: ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅ ꯋꯖꯨ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯊꯤꯐꯝꯗ ꯈꯨꯠꯅ ꯁꯣꯛꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯋꯖꯨ ꯀꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯋꯖꯨ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯕ: ꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯗꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨꯅ ꯋꯖꯨ ꯀꯥꯏꯍꯟꯗꯦ꯫ ꯋꯖꯨ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯄꯣꯠꯇ ꯈꯨꯠꯅ ꯁꯣꯛꯂꯨꯕ: ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯋꯖꯨ ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯠꯅ ꯁꯣꯛꯂꯨꯔꯕ, ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯂꯦꯜꯂꯕ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯏ ꯇꯣꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯑꯃ ꯈꯨꯠꯅ ꯂꯧꯈꯠꯂꯨꯔꯕ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ, ꯃꯁꯤꯅ ꯋꯖꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯈꯨꯠꯇ ꯇꯣꯠꯂꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯦ꯫ ꯋꯖꯨ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯨ ꯀꯣꯛꯂꯨꯕ: ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅ ꯋꯖꯨ ꯇꯧꯔꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯨꯖ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕꯒꯤ ꯁꯝꯁꯤꯡ ꯀꯣꯛꯂꯨꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯀꯛꯂꯨꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯋꯖꯨ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫